Ih hnoi maaih ziangh hoc aengx dorh jienv mienh muoz faaux mbong, mingh wuov jiex mbong baengh mangc gemh dauh lorz haaix, naaiv Faac Guoqv deic-bung nyei gemh dauh oc. Se ndau wuov yaac mv nangc maaih ziangh hoc ih hnoi benx zuqc lungh opv, yaac maaih ndau mbiungc-suiv, yaac maaih mouc om haic naaiv. Se ndau wuov mv baac se ziux duqv deix fangx dorh daaih an jienv naaiv bun mienh muoz yietc zungv duqv mangc. Gorngv wuov mingh mv taux wuov deix, se yiem naaiv mingh meih mbuo mangc jienv yie mbuo nyei naaiv diuh video mingh aqv oc. Laengz zingh. Mbuo mangc gaax naaiv, mangc jienv jiex zorng faaux. Om gau gaax, lungh om gau, ninh mbuo taux jauv maengx wuov. Naaiv jauv hnangv nor, naaiv yangh gau janx yangh gau nor benx jauv-zuonx nzengc. Daaih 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 nyienz daaih hnangv nor loh. Mienh muoz-doic, naaiv yie mbuo taux gu'nguaaic zorng-baengh daaih mv baac mangc njiec ndiev corc ndau wuov mouc om gau mangc mv buatc yaac aengx duih deix mbiungc nyei oc. Aengx duih deix mbiungc mv baac ziux deix liouh jienv naaiv bun mbuo mangc dangh gorngv yie mbuo mv baac faaux duqv hlang nyei nor hnangv. Ih hnoi nor mv duqv buatc benx aqv. Mv baac mv benx haaix nyungc, dih nzunc daaih maaih aengx dorh jienv mbuo aengx daaih oc. Naaiv lungh naaiv ninh mv hnoi-hnoi haih hnangv mbuo bun mbuo wuov. Naaiv wuov qaqv maengx maaih norm zorng. Naaiv mv baac corc aengx faaux duqv nyei. Se gorngv mv duih mbiungc nor, m'daaih aengx faaux jiex mingh lorqc. Naaiv duih deix mbiungc nor, yie mbuo yaac mv nangc oix mingh aqv. Lungh aanx jiex deix nor, yie mbuo ih zanc naaiv nyanc liuz hnaangx aqv. Liuz nor yie mbuo oix zuqc nzuonx aqv. Naaiv mbuo mangc njiec ndiev ndoqv hnangv nor naaiv. O, ndo nyei oc. Ndo gau oc. Mangc gaax, ndau wuov m'sieqv dorn yiem huaav wuov. Jiex zorng wuov. Yiem huaav zorng gu'nguaaic. Nzunc hnoi yie mbuo njiec loh, yie mbuo oix zuqc njiec maengx aqv. Naaiv ih zanc norm ziangh hoc ninh nzang deix daaih bun yie mbuo ziux i norm fangx bun mbuo mangc. Hnangv nor hnangv oc. Yie mbuo jauv njiec yiem naaiv oc. Yiem naaiv cuotv ndiev, cuotv ndiev horngz. zanc norm ziangh hoc ndau wuov mouc siou nzengc ndau deix ndau. Mbuo mangc njoux ndiev, ndiev janx nyei horngz, janx nyei laangz, ndiev. Aeqv, wuov jienv maengx norm mbong ga'sie ninh hitv naaiv, mouc siou nzengc zueiz gau wuov. Naaiv caux mingh duqv nyei wuov, naaiv faaux taux jiex zorng dongh meih, mv baac yie mbuo mv mingh aqv. Taux naaiv hnangv. Haiz mingh, mingh duqv go haic. Faaux daaih jienv maengx norm zorng mangc daaih wuov maengx bung maah. Faaux, faaux, faaux. Jienv naaiv mingh. Faaux daaih jienv maengx zorng mangc gaax ninh mangc haaix bung haaix nor. Zuov jienv ong mbuo muoz. Yietc norm season nor, naaiv nyanc duqv loh. Norm dorngx loh gorngv nyei naaiv. Horqc Blanc, 1542 metv. Mienh muoz mbuo mangc gaax, nzueic mv nzueic aqv. Yaac maaih deix mouc nyei. Dorh mienh muoz faaux naaiv daaih mangc naaiv hnangv lorqc. Ih hnoi aqv. Faaux hlang haic oc. Mv hlang nor mv maaih mv deix mouc naaiv oc. Hitv njang diqv dien aqv, dorh muoz-doic mangc daaih. Hitv ndoqv. Njang deix aqv oc. Mangc gaax ngaanc, zorng cuotv ngaanc. Mv bung mouc aengx om jienv taux ndau daaih. Yiem jienv maengx norm mbong jiex daaih naaiv. Jienv maengx naaiv. Jiex daaih. Ndau zorqv nyiemv jienv njiec.